Muy buenos días amigos de Canal de Arte 101, les saluda su amigo Diego de León y les doy como siempre la bienvenida a este video donde haré un pequeño homenaje a la madre naturaleza, pintando un bello petirrojo, pues considero que estas aves son realmente encantadoras. En especial tengo una estrecha historia con ellas que quizás en otro video pueda contarles. De momento los dejo con el video, les recomiendo que vean completo para que se enteren de un adelanto de la dinámica que estaré haciendo para regalar algunos dibujos la próxima semana. Recuerden seguirme en mis redes sociales para que puedan ustedes tener más información. Las van a encontrar aquí en la descripción. Si no están suscritos al canal que esperan, pues esto es fundamental para que puedan participar. Sin más decir, por ahora, los dejo con el video.
bien amigos, así es como ha quedado este bello petirrojo. Me ha gustado muchísimo el resultado. Déjame saber qué piensas en la caja de comentarios. Te recuerdo, mi nombre es Diego de León y te pido que no te desconectes de Canal de Arte 101 porque hoy a las 8 de la noche subiré un video donde daré las bases para la dinámica donde voy a regalar algunos de los dibujos que has visto aquí en el canal. Recuerda que esto es solamente para seguidores del canal de YouTube, así que si no te has suscrito, ¿qué esperas? Nos vemos en un próximo video.